APHLC Rachari Song Atumpen Mas Rally Kapadopon. Miss KYF Kachepalong Dun Abang Piepan Karchupon. West Karbi Long Market Distributor Committee Pen Rada Parman Abirta Kimikiwan. Recreation Park along Dipu Press Club Mahangke Thek Ningkaning Koraisi ke Chokpura Aldera Champion Catalan. Borjan Hawara me tum kechengsi mate first best team manong e Kachepalong me kang nipon. Kardom nilibirta thanbang thisami hem phiteron pi aprang si Biswanath Karbi live kelang werara do anaphan Kardom pajiriglo Kardom tangte Pini Abirta lenon ang tonpen arjuponik sina APHLC Rachari Song Atumpen Mas Rally Kapadopon. Nijang Karbianglong Wothalangso Police Station Kaparlo Lakhaisi Duaramla Constituency Kaparlo Patumi Thang ni Phayeng Khoraisi Durmia ni Serdihu Naklamalong Pen Wothalangso an Mas Rally Ajayme Kapadopon. Labangso Mas Rally Kapadopon along Chapatir Pipon Lake Lakhaing Koi Wothalangso LAC West Karbianglong Atanamouse District Ahin Pensi Chapatir Pipon. Labangso Mas Rally Kapadopon along Lakhaing Koi Wothalangso LAC ke Hai Bikram Hanse Lapenjai Katharatum Tache Tongdunsi Mas Rally Serdihu Naklampen Wothalangso an Armunang Chejeng. Labangso ar mukachetu ahod men Wothalangso Raikom Sai Khiatum Todun Paksi Labangso Mas Rally Kapadopon Abutha ke Kamkhe Dunji Phan Bor Ipondo. Labangso ke Kamkhe Dunji Puahod ake Haija ai Kathara Phansitame Kangbai Paru Humaret anta Wothalangso Raikom Sai Khiatum Chakong Chepharang Dunlo. Lapen Labangso Mas Rally Kapadopon Tarpang Thek mate banner sitame Raikom Sai Khiatum ing sek pidaksi beng ni pinchong dalo. Won sitame Arona teng mate constitutional long ke tok daga jakong aputhak than pachini si Raikom Sai Khiatum sitame Kamkhe Dun Thibun edetsi Mas Rally Padopon long poblong. Lapu anat pherangke thing no ake haija ai kathara hin pen nang kapachini duna tengke labangso Mas Rally ke bi pon lake constitutional long ke tok Karbiang long along ke kapre ka khai mate keng sang asotum vote jogon e lapen long le sitame nam long le lapen pata pilong le nasinon ke do bom BJP sarkar atum aron re pen banga khe tuma phan vote ke pa jok long acha kong ki pi long le ke pek pena jok pata ka che salam lasi prabjin pen Karbiang long arlo ke do keng sang asotum ke do an voter list pen ing than vek nangji lapen long le pata pache salam acha kong pi long le det nangji pusi pherang ke thing no waida klar sa pen nang pachini dun 48 pen di Assam Police Act angding so 48 along da angding so kalilo section 48 along da pulo 47 lalo 48 la nang lituman da porhe tame police tumche porhe hede la helon ni tum phan avive pen nang khang pini abinong nang khang one ni tum phan yokoban da khang one ningang samjin bese claim ji ke democracy alang litum gonotontro kapi phuklo lake democracy kapi phuklo lasi democracy kapi phuklong le de dia phanta ni litum rally pini ki bilo jate democracy গণতন্ত্ৰ তো ভাঙিব নোৱাৰে হেইটো কাৰণে আমি যুঁজিছো আজি এই পুলিচ আৰু মেজিষ্ট্ৰেট সকলে আমাক পিসফুল প্ৰসেছনটো যাবলৈ নিদিছিল কিন্তু আমি পিসফুল ইয়াত এই বাধা দিবলৈ 144 নাই 144 CRPC 144 CRPC স্কুলৰ ভিতৰত আছে স্কুলৰ কম্পাউণ্ডৰ ভিতৰত এক্সামিনেশ্যন কাৰণে হেইটো আমি এইটো সম্মান কৰিছো হেইটো ঠিক আছে কিন্তু আমি প্ৰসেছন কৰিবলৈ 144 নাই বাধা দিবলৈ 144 নাই এই ডেমক্ৰেসি আমাৰ এডমিনিষ্ট্ৰেচন গভৰ্ণমেণ্টে ভাঙিছে আৰু ট্ৰাইবেল সকলক আমাক সাপ্ৰেছ কৰিছে আমাক দুখিয়া কৰিছে আমাক মাস্টাৰ এপইণ্টমেণ্টও নিদিলে চাকৰি নিদিলে আমি যেটো পাব লাগে গভৰ্ণমেণ্টৰ পৰা টকা হেইবিলাকো আমাক বঞ্চিত কৰি পেলাই ৰাখিছে হেই কাৰণে আমাৰ কাৰ্বি সকলে দুখিয়া হৈ গল আৰু এই চৰকাৰটো এই বিজেপি চৰকাৰটো আমাক আকৌ বেছিকে দুখিয়া কৰিবলৈ বিচাৰিছে আমি যুঁজিছো যিমান ট্ৰাইবেল আছে খাচী হওক কাৰ্বি হওক Diwa hok, Garo hok, Rengma hok,
ডিমাচা হওক যি হওক কুকি হওক আমি সকলোকে একতা হৈ থাকিব লাগে বুলি আমি এই ৰেলীটো আজি কৰিছোঁ আৰু কৰি থাকিম আমি সেইটোহে ধন্যবাদ Nijang Karbi Anglong Wothalang Sopen Long Kirong P report Biswanath Karbi Live. Tangte nona duntu Abirta le nonang tonpen arjuponik tha. West Karbi Anglong Market Distributor Committee Pen Rada Farman Birta Kimikevan. West Karbi Anglong along ke cheso atum hithi mate kula charai thepena jok iliso Karbi atum penangka torason thekpon long ajok. Bor imbe probinti mong alang litum Karbi akhaita beha bepara mokha bang paprang dunang Tripura West Karbi Anglong Market Distributor Cheseng Ponlo. West Karbi Anglong Market Distributor Committee President Bor imbe Secretary Bor probinti mong atumpen patir piponsi langa okpen kedanglong harsun ke lok puruyathe wholesale mate anam ki jumpen ke 1p lason se pini puruyathe sitame ilin pensika cap harsun ke sitame ilin pensika thomke pensi hithi kulara long sitame pajor pon bom tanglo lason se dongka mukam jengkha votat langso kolonga lapen tumpreng hithi long sitame alang di tumpen ador ki jumpen pi pon tanglo lapen komania bangjong si tangka awedet pen langa ok harsun ke puruyathe Harsun ke lok akulat ke doje aphan aning ke hangabang phubang phito tangte West Karbi Anglong Market Distributor President Bor imbe aphan labang soa number 9954453987 a mobile number along humri ignon anlo tenang litum ari tengalong tangka awedat pusame kulat chingku ponlong ji Nijang Karbi Anglong Wothalang Sopen Long Kirong P report Biswanath Karbi Live. Tangte nona duntu Abirta le nonang tonpen arjuponik tha. Recreation Park along Dipu Press Club Mahangke Thek Ningkaning Koraisi ke Chokpura Aldera Champen Katalon. Patumi thang niphaing Koraisi Dipu Recreation Park along Dipu Press Club Ningkaning Koraisi Amahangke Thegani Katalon pon. Lason si ada porphai serke bapor malom Press Club amai phu borsing rong parpensi Dipu Press Club lama pangchar pon lapen kek ingthan ponsi kadukawe cheron pon. Lapen Dipu Press Club abutung atum pen kewang journey ko poson si ke mesenji ma pualam the chingki jethan ponsi ningarong pen chujun rinti si mesen pen labang somai pajut pontu. Dipu Press Club amhang ke thek inkora isi anpleng tanglo Dipu Press Club amhang ke thek chengki 2002 ningkan lapen la Sodak muni de kai lapen organization ba song along tin sitami isi ups and down do si Dipu Press Club singden ben ambong lom ke asabu katuk dolo asabu inactive lason dolo sitanon ako elitum kadowe electronic media print media portal kadowe chelang pen antasi elitum pangtang thu bomno lapen non kewangi apor huta kadu kewe jongsi nangcherabdun hurpulu tangte ansuse elitum pangtangonji lapen elitum media hinanat idhak asabu katiku dolang ateke elitum jasemet ferangke tum isi seke kavia joine mate training hai kavia joine penanga nadim ke kili damde ke pachok damde lasona katikuk do piglang silahai elitum papa prang nunji pulotangte elitum training isi kepa do singime yo lahai alam ta elitum dolang lapen elitum jasemet ke media atumta rat dia dalong sikidu society long sidu pulotangte elitum ta isi social commitment do nangi rat akisung long elitum ta arjat dunai athe non elitum society mate adet rata long ke akisung dopiglang kichu long le akisung unemployment akisung border problem hembrek kelong le problem kichu movie problem tobar kave problem hai dopiglang lasi lahai pila akisung alam elitum media pen pacherok tok dia fan lahaya apod elitum pachi thang pikne hela asi elitum jasimet ke nili pudamlo social commitment babang elitum dona hela laveti ke elitum radet paching thurune rat ham pacherok tok dia fan elitum ke khlem na kam do pigla asi kibang hilang arni anta elitum press media tum jongsi lahai claim pon pe blodang te claim bang welo athe elitum media hello elitum fourth pillar of democracy mujo conflict elitum hello lasi elitum
kadogo beta cerap kitu hunang lapen kibang jia ni anta ilitum ansu sege pangtang ye pan rada pan ke claim ye pan rada homosa problem rada thengno puthia thengno ke baklangi pan ilitum body pon nangpo kardom Karbi Anglong di Phupen Pradip Rongpha report Biswanath Karbi live tangte nona duntu Abirta le nonang tonpen arjuponik tha Miss KYF Kachepalong dun abang phiaphan Karchupon Nijang Karbi Anglong wothalang so loti krong phliang bong along patumi thang ni phaing koraisi durmia da por phaikri sirache tim malom Pini nganingkan surihini rain korake thama pharman Karbi risonim so ronga jelong Miss KYF Kachepate along ke chengsia nong I Kachepalong dun ake haipi clear mina bungrung phiaphan wothalang so ronga tum Karbi pohopen Karchupon ajai mekedeng pon Aningkan wangason thak Pini nganingkan Ningkan surihini ra ingkora ke thama pharman kibi pon Karbi riso nimso ronga jelong Miss KYF Kachepate pon along ke chengsia nong I Kachepalong dun laki long re senara rong ameka ron sing bongrung lapen rupa teron piatum asopi clear mina bongrung pisi Miss KYF surihini ra ingkora ke thama pharman ke chengsia nong I Chepalong dun lo Lapuanat Miss KYF Kachepate pon along ke chengsia nong I Kachepalong dun abang phipen pherangke tum karjo hot pherangke thingnu nang ke thanduna tengke Pini nganingkan Karbi riso nimso ronga jelong Miss KYF surihini ra ingkora ke thama pharman ke chengsia nong I long dun chi puke jethan thepin bon sitame Karbi Anglong ara tum nang ka chenghona jok nili Miss KYF Kachepate pon along ke chengsi anong I ke long dun loke nining arong piklo lapen anso se akang to yang deng sitame Kachepali dun je phansi bor I pon bom jilang puta klar dakpen pherangke thingno nang thandun Rong ke piklo thema la ana rong asor ni han nai chin hon pen kai ke tani han support on ver ti la si alang li tum aning ka rong ki pite kon ni tani ni diki puche ke la hello inning ke hanga kam pachun ke joy ke kali la si ka pachun ni phan bor ipik nang ji e phong ni ke rem det ke long le det pen ni ning chipa bi be det ni an pen bor I pen an so se chipa long ve chi phan si ma So, BT Pizana Chapate dun long. Ini Chapate dun ikolo. Lapen first ka Chapate dun bimis ke wa everyone Chapate dun lo halabang so hod bang ke ni long hunde det lo. Ate man hok ta thang experience of payment ni de charity da ve thang ave sidun pat long hunde det lo. Kasi ni hala so tens ta ni chipa bibe ni li matha pon khip je ni bor I pulo ta ni simani sikla so kam chun ve lasi ni Puthat belek Miss Karbi Anglong ta Miss Queen of Karbi Anglong la hai long tani Chapate do lobos mi long le lang nong I bang sita mi Miss personality bang ni li Miss Karbi Anglong long sike long don cheng anong I beauty pageant ni lang ke la pen puthat ni li Guwahati long amar puribek long Chapate do lo hala da bang ni ke thom anong I che long don do la pen puthat ke dak bai thalang so jet ke bai eva long ni Chapate do lo la da bang ke ni li second run first runner up si long don lo la pen aku puthat Chapate do tu lagi amor fel ko lo hala da bang tani di hini anong ke la pen nang ti Nili aprang si nang ke Japon tu bang ke ave nili mithang si ka chpidun mane nili mithang si ka chpor even si pidun lapen puthat bang ke nili phana ke Japon tu nang ke than por tu na pakeng kon tu lagi Miss Julie be Pini to magrumar lo alang li nili phan nang support pic nang mane nili ha mane or in ko de nang li unji ko ni han than pic ni phasni akiro pic Jasmet sondona. nili ning hang la athema ladak Chapate hai da lo ben nili ington ko ji ko bang kali athema ladak mena kang tu yang dek ta to olang nili la so Karbi Anglong ara an ton hani li represent non kang to ki thia kang tu ang deng long ta azinon Miss Mega Central North East along tan li phanang nang select kon lo hala dak tu sa nili un an pen ke bor ibon po Chapahai banjir Nijang Karbi Anglong wothalang so pen long kirong pi report Biswanath Karbi live tangte nona duntu Abirta le nonang tonpen arjuponik tha Borjan hawara me tum ke chengsi mate first best team anong E Kachepalong ame kang nipon Kedamtang niphaing koi thang achiklo lakhaing koraisi Borjan constituency kaparlo lang dilai Joseph Memorial Hall along ani gang sampor phai ke thamalom pen Borjan hawara me bitungotuma phan ke chengsi mate ke ongnai anong E mate pangrum pet pen ingkoi anong E Chepalong si first best team Kachepalong dun thega jokar cho ame padupon adun thu second best team laki difu manja hawara me
third best team laki dena rong hawarame tumsi pininga sengkan Karbi Youth Festival long chipate long chipalong dunsi Borjan ke jengsi anong ikewan thegapot Borjan arat Pini mei tame pado pondo lapen Borjan hawarame ameipu Jona Singh teron pensi Japonlo lapen artist duhui di duhui jang lunsepo lunsipi penchenglok Borjan lapen judge ke do dunatuman aphan anta EM Surjo Rongphar lapen Karsa Asong Borjar aro lapen KSA Nobin Rongpi KSA Longkiri ingti Disoy Teron Atum lapen Nobin Terang ex Dunmaipu Dipu Government College Non-K Chairman Karbi Language Board XEM Jiwan Pathak VDC Chairman Sunaram Singnar Atum Anchilangsi Kachuropa Jer lapen Anesan Chorapetsi Ningche Parong Rinti Atheke Bokajan LA angkang pen ke chengsi hawarame pen ke chengsi first best team kelong dun cheng langpusi pherang ke thingno pachini dun asi Bokajan LA angkang hawara tumanta kachurupa jerdun rinti pusi Borjan hawarame me phupen nang pachini dun lapen morning asengkan sertalin katalon ponche aphan tami un an kenili tum kabor I chi aphan chesik chedang pon pusi pherang ke thingno nang thandu Haglo Pini nang letum so lamira nirtum Borjan hawara mai long nang tumuri por si kecheng si anong ik long ku nang tuman tami ning nang rong do ni tu pan nang hori din te si ni ka to itanda Pini suri nang tum ta ye dine ka dom pa dio so na tum asilo ning rong mangke kai long le bu su mangke nili bangke ning rong mane isi bangke le halo ning rong tai mikri te yang ne ye so na te kam mane ko people bangke ining koi tado ining karong tado athe kai long le bustu ke ka chihok pulu tante ka chihok tai miti yang ni lasi lasa no lon ni lipini bang makalo wana ning kan penis mi laso anong ke long ke ni tum thek long seda pini Karbiang long atau kanu an seta mi ni ning ri konong tu ni tum laso chipaduk pen so ma kaduk wi chipaduk rapete so nong ke long ni tum ini ngarong kalang sita aduk i panda melang tum kelong li ma ni tum kelong lok den atang tum ni oi stamina so ma ni tum datang muda grupo lagi di ni tum tene ko afekta lasi lason ni tum ini ko stamina so bang ke pini ni tum ini ngarong lo the ko ana ning kan pen stamina so nong e bang ke chipati dum nom stamina anong e kelong dum no e aphai ke du stamina so na thak anong nam is ang deng long ko bang ni tum ke ining ke kicheng si ni tum na non owi ti ni tum bang ke si Karbiang long ang kang pi bang ke isi upilo ke pudigang ila daw bang ke angkur ke cisak sisi ni tum bang ke kimat hadam kasi ke bang gilang at sita me la so jutang tuman stemi ason nak thaga nong nam ki ni ke ban phan bang ke alang li tum ta ni li tum son na thak ki claim ke dam tapen kadu ko bi la da ki thegeri tunsi po tunsi pi dui di dui yang tuman ta muri jang ke ki boda tu lun kan ar su tuman stemi la so na thak Pini son la so amana peng ko ban kan mangalang li tum sitami ke pawan long ikan ke gengkam cior po nang pu sini tami heavy me pitikang lo la pen nilu tum long la so nang cara bidi sori nang pidun la dang ni tum long duidi tum la pen bidi sara tum la pen ke kito ke lang kadu ko bi tum tami lang jari tum tami nilu tum tami si kini to nang than pon pe asi ni pini la so ningarong mangke nili nuet kali Borjan angkang pi atau kanu klaim rapet kado ko bi pan an pan sini ditami ning ji thibon lo kasi pen Karbiang long kapre ka jun pen ni tum cepati to atei ketung long le data dulu eta nil tum lasu Karbiang long Borjan Penamar Singh Be report Biswanath Karbi Live Tangte Pini Abirta laan pen sikang ton pon iglo la sikado ka vi phanta kurwang thu la pen do me thakmi